ho min ajep jiu ham? Ima bol lou ho koima chan ajep ji lou pi chu. Le ka madam hon tuni jep chan a ijep. Iti dan a imacha bol lou a chan a oja ho chan namo jep ji um so. Loipa ang khulai ang achi beta. Nagun khat veng te. Kamilin tuni oja hon ajep ham? Iti imacha bol lou a chu na oja hon namo jep thei. Na loipa ni het chu kidong le. Ima bol lou jeh na oja hon ajep chu na. Oja hon a ipi jeh na ajep ham ti chu nahet di chu na. Nge. Homework bol lou jeh a jep. Homework bol lou jeh na ajep na. Homework bol lou chu na jep nge hi ti, okay, lang pe sot sot na. Na tung tung no jong chu ka jep di hi a. Ima bol lou ti mana chu ko kon ni mo jep jep na oja hon. Homework na bol lou jeh na na jep. Homework bol lou kiti chu. Mol thu di mo mo. Kei chu ni ima bol lou va mo thu ham katin. Panpi thei lou pi. Ka nang ana be ji ta. Phaji lou pi chu. E pa, pencil jong eraser jong ka ta jong ei chop yo. Iti jingkah kichop bep ma pencil jong eraser jong cutter jong ka cho ai. Iti dan a in lhut lou an. Nahung kile ji ha. Keiho neo lai a chu, Kamilin. Pencil jong khatcha ka kipoh lou, eraser jong school a khatcha ka kipoh lou, cutter jong khatcha ka kipoh lou. Ahivanga pencil jong thingpu a kin kipoh jing ji. Te eraser jong chu te aneo pa khu dim jing ji, cutter jong khat le ni beh kin kipoh ji e. Tua jingkah pencil ni na kichoh a, eraser jong ni na kila a, cutter jong ni na kila a. Iti dan a hin le tut lou a na um ham? Keiho neo lai nei kilo dom tau. Apa, nangho neo lai chu CCTV camera um lou lai chu. Tua hi um ai ta chu. Thil jong kigo thei lou ai ta chu. Tulai a hi, i lho jong kichepsah ding. I let teng le MLA khat beh kaidoh na thei lungthim tha nei ngai. School a kisol le lai, aneh gou jouse, in mansah soh kei ji a. Na loipa hi no ma no chu Nagun. Iti behseh ham, kei ka lungdong ta chu. Hepa, MLA jong kahi nom poi, minister jong kahi nom poi. Lekha na kisim sah sah, MLA nahi nom lou, minister jong nahi nom lou. Haosa jong hi nom hih ve, imacha hi nom hih ve ti chun. Thil neo khat beh lamkai ding jong nahi nom lou le lekha na sim i ja pang hi. Hepa, MLA hon natna khat nei ji khun het lou ham? MLA hon ipi natna nei hi jo? Mi khat chu MLA hung kai teng le, agenthei jong mu thei lou. Agenthei ho thusei jong ja thei lou. Natpi len hi la kilom e. MLA hi a, mi lham hi a nat khat kinei soh kei chu le MLA ho nat chu. Len dehset ahi jong. Hepa, MLA ho khu, MLA akai masang uva khu, akhu mu nau jong kichih set, akhu ja nau jong kichih set. MLA hung kai leu, akul u jong ngong, amit u jong cho. Hichu khu, natpi len ta hi. Hiti jeh a khu, amaho natna ka nat nom lou hi. MLA kahi nom lou na chu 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 hi. Hepa, thu khat kadoh nom e. Ipi kit ta, hin dong ta. Bolkhel kiti khu, ipi kisei na ham, a meaning eiseipeh. Bolkhel kiti chu, ngaidam dinga lom ti nei chu. Nahet nam? Ngaidam dinga lom ti di jeng chu. Adang a meaning jong kahe he. Ti chu hi jeng. Ti chu hi sa di ta chu. Hepa, tuni chu mi khat jong kavo, akengkoh jong kapai mang pi. Iti dan a chu ti a chu mi nabol jong. Thil phalou bol jouse hi. Jep di chu kha, le len chong, hung te kha ve. Mol khat kala te. Le len chong mol ahin la ding, tuni na thil bol hi dihlou, pi mol ne ta na ne. Hepa, bolkhel kiti khu ngaidam dinga lom nati hilou ham? Bolkhel kiti ngaidam ding e kati chu iti a kasei hi o. Tua chun sei chu la hepa. Kasei ngot chu na. Bolkhel kiti chu ngaidam dinga lom kati ngot chu na. Ile hepa, kabolkhel jeh a nei ngaidam ding ta chu na. Le len chong, i ngaidam ta hi dina. Iti le bolkhel ngaidam dinga lom kiti a. Ama kana hil kha jeh a chu, tu chunga hi. Thilse bol jongle, i ngaidam kit ding ta hi.